Сынты Түмэн YouTube ханаалын көрөөччүлэрэ, нэһилиэкпит олохтоохторо уонна ыалдьыттара. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ тойуксут, оһуохайдьыт, уус-уран самодеятельность актыыбынай кыттыылааҕа, улахан дьиэ кэргэн ийэтэ, эбэтэ Таисия Тарасовна Аманатова. Таисия Тарасовна үтүө күнүнэн! Дорообо, бүгүн эһиэхэ ыалдьыттыы кэллим. Дьэ, эһигини улууспутугар культура отдела тэриллибитэ 75 сылынан уонна билигин буола турар культура сайдыыбыт чыпчаала декаданан сыана бэтэрээнин, уус-уран самодеятельность актыыбынай кыттааччытын итиитик-истинник эҕэрдэлиибит. Баһыыба. Дьэ уонна Таисия Тарасовна сахалыы сиэринэн хантан хааннааххын, кимтэн кииннээххин баһаалыста кэпсиэҥ дуо? Мин Ленскэй Ленскэй оройуонуттан сылдьабын. Төрөөбүт сирим Үрэх Төрдө диэн. Уонна Үрэх Төрдүгэр саамай төрөөбүт сирим. Дьон онно оҕо сааһым ааспыт сирэ. Саамай үчүгэй айылҕалаах, туох бултаах-алтаах сиргэ олорбутум. Оҕо сааһым онно ааһан үчүгэйдик аһаан-сиэн диэбиккэ дылы туох баар витамин диэбиккэ барыта баар. Сир аһа бөҕө эҥин буолнай буолар. Уонна то кыра эрдэхпинэ эһээхэй эһээхэй маамам эрдэ өлөн хаалан тулаайах хаалбытым. Ол тулаайах хаалбытым кэннэ нэдиэлэлээх эрэ хаалан хаалан хаалбыппын ону ити эмээххиттэр эмээххиттэр үксүн көрсүһэннэр аҕабар көмөлөһөннөр онтон аҕам буолла кыайан иитиэ суохпун диэн ол ийэм эдьиийигэр биэрэ сатаабыт ону ийэм эдьиийэ ол биир эдьиийбит өлөн хаалан бэйэтин икки оҕону көрө сылдьар буолан ылбаппын диэбит атын дьоҥҥо биэрин диэбит инньэ гына оннук ыһыртахпына алта ыйбар дылы аҕам илдьэ сылдьан баран Эбэм эбэм аах эһэм көрдөө ылбыт. Ити оҕону миэхэ аҕал мин биһиги иитиэхпит диэн. Наһаа эрэйдэнэрин иһин онтон били бултуур эҥиннии барар кэлэр буолла. Онно били мэһэйдэтэр үлүһүн. Онтон кэлин ол аҕам кэргэн кэргэн ылан кэргэн ылбыт. Ол миигин биэрэн баран онтон эһэм аах эһэм аах наһаа үчүгэй дьон эһэм наһаа үчүгэй этэ. Наар эһэм миигин сиргэ окко окко балыктыырыгар наар илдьэ сылдьар этэ. Наһаа билигин даҕаны эһэбин наһаа саныыбын, ахтабын. Оттон эбэм буоллаҕына маачаха маачаха курдук мөҕөр этэр этэ. Ото ол ол гынан баран оттон билигин наһаа кэлэйбэппин буолан баран син үөрэттээ дэ, үлэҕэ үөрэттээ дэ. Инньэ гынан кини эппитэ, тыыммыта барыта билигин миэхэ буоппут буоллаа дии. Өлүн оннук оннук сылдьан ол аҕыс саастаахпар оскуолаҕа киирбитим. Сэттэлээхпэ сэттэлээхпэ киирбэтэҕим, тоҕо диэтэхпинэ ноябрьга төрөөбүт буолан урут аҕыстаахтан ылаллар этэ. Хойутаан киирбитим первый кылааска. Первый кылааска киирэммин миигин ото ол үчүгэй баҕа учууталлар үөрэппиттэрэ. Первый кылааска наар ыллыыр этим, эмиэ наар бу кыра эрдэхпиттэн ыллыыр этим. Ону билоско ырыа уруогу үөрэтэллэр. Онно ол Бүлүү учуутала Уол эдэр баа уол баар этэ. Дмитриев Дмитриев ким Дмитриев диэн этэ. Аатын аатын билэр ким байаанныыр этэ. Ону ол байааҥҥа таххаммын манна кыра таххаммын ыллыыр этим. Уонна ол туох ото үксэ Үчүгэй баай учууталлар, ол Бүлүү учуутала эмиэ Антонина Петровна диэн үөрэппитэ, Павлина Даниловна диэн үөрэппитэ, эмиэ бүлүүлэр этилэр. Бүлүү учууталлара даҕаны тиийэллэр. Уонна Прасковья Николаевна диэннээн, ол Прасковья Николаевна билигин баар Антонина Петровна өлбүтэ ыраатта Бүлүүгэ. Оҕолоро бааллар. Уонна дьэ Туох уонна оҕо сааһым оннук үчүгэй сиргэ аастаҕа дии. Үрэхтээх, сөтүө бөҕө сөтүөлээх, бырдаҕа бырдахтаах буолан баран онно үөрэнэ хаалбытын олох кыһаммат. Атах сыынньах сылдьар этибит, туох атах таҥас тиийбэт. Ол саҕана ол биһиэхэ таҥас наһаа суох этэ. Маҕаһыын да суох. Ол дьоннорбут бараннар ол кыһын бултаатахтарына бараннар ол сырханнан ханна эрэ ботойбоннорунан ааһаннар лиэскэйдэрин баран атыытылааннар онно дьэ били бурдук иһин аҕаллар, саахар иһин аҕаллар, кэмпиэт аҕаллар, ону түүнү быһа биһиги дьэ ол кэтээммит утуйбат этибит. Хаһан кэлэллэрин кэтээн сыарҕаны тахха иһиллээ да иһиллээ. Онно кэллэхтэрэ биһиэхэ ол эһэм миэхэ туох аҕалбыта, үчүгэй баҕа ат аҕалбыта. Маны көлүөһэлэрдээх. Онтон салааска аҕалбыта. Дьол миэхэ эрэ салааска баар. Өлүн дьол киэбирэр аайтым. Ону ол кимиэ да улассыбаппын, ону ол биир уолу кытта наар оонньуур буоллаах этим. Дьонтум салааскабын соһон барааммын онно барабын оонньуур этим. Уонна эдьиийдэрим мин бааллар эдьиийдэрим кытта олох муостаны кыргыттары кытта тапсан оонньообут этим. Наар уолаттары кытта этим. Ону бойобуой эмэ бүтүн хайда эбитин Наар онно бараммыт оонньуубут, ол оонньуубут да диэн туох тииҥ төбөтө, улар төбөтө оннук буолар барыта. Туох ол балык көхсө эҥин араанай. Ону таастар, тааһы мунньабыт, ол билигин сүөһүлээх буолуох курдук эбитэ дуу, наар ынахтаан оонньуур испит. Таас баҕаны мунньан эҥин араас эриэн ону оҕус оҥостон, ону ынах оҥостон, ону төрөтөн дьэ бу Билин это сүөһүлээхпин ону биттэммит эбит. Биттэммит эбит оннук курдук. Ону ол оҕо сааһым оннук ааспыта. Оскуолаҕа үөрэнэр оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммын төрдүс кылааһы бүтэрэн баран ол Толооҥҥо баран үөрэммитим. Толоон диэсэкэ баран үөрэнэбит. Онно онно ахсыһы билэрэбит. Онно үөрэнэн эмиэ Үчүгэй баатык инчиннаакка олоробут. Ол инчиннаакка олороммун оттон эмиэ ыстаарысталыыр да этим, санитаркалыыр да этим. Онно санитарнай санитаркалааммын ол бараммыт оҕолору көрөбүт. Онно туохха ол ол хас маннык дьиэлэргэ уолаттар олороллор, кыргыттар туспа олороллор. Онно олоро онно бараммыт санитаркалаан ол көрөттүүбүт. Ол саҕана оттон быт эҥин бөҕө буолла диэбиккэ дылы. Интернет оҕолору. Ону дьэ ыраастаан, ону туохтаан, ону биирдэ ону биэрэн кэбиһэллэр. Улахаттарга. Дьэ ону ол оҕону эппиэккэ ылаҕын. Дьэ ону ыраастаан, дьиэлэрэ барылар да быттыйа кэлэллэр. Өлүүрдэ күнү быһан кэллилэр да онту кыыра-кыыра дьараастыр буллаҕа. Аны уһун баттахтаахтар аны. Дьону миа Шура диэн кыыс кыыһы Матвеева Шура диэн кыыс наар ону көрөр этим. Кугас баттахтаах көстүбэт даҕаны. Күлэрдэ. Ити чинаакы наһаа сүрдүү олорбуппут, наһаа сүөһү толор үөрэппиттэрэ. Туохпут оскуола директор бурят этэ, классобуоппут эмиэ бурятка этэ. Оттон үксүн саха учуутала биир эрэ баар, саха тылын учуутала. Онно бары украинецтар да кэлэн үөрэппиттэрэ, хохуоллар, бүрээттэр. Интернационал омук бөҕө этэ. Үчүгэй баардык үөрэтэллэр этэ. Буну туох молдаванкалар эмиэ кэлээдьибиттэрэ үөрэппитэ кэргэннии Глеб Григорьевич диэн ону эмээххинэ математика учуутала этэ. Онно кылаас баттахтаах нуучча кыыһа туох ырыа уруогун биэрэр этэ. Ону дьэ били урут били Глебы Горбушки диэти били ыллыыр этибит, Катюша ыллыыр этибит. Ону били туох били кубалар туохтуулларын саҕана били Куба любовь моя диэн холбоһоллорун саҕана этирди хатты. Ээ ол онно эмиэ дьэ Куба любовь моя диэти өрүүбүтүн өрө тута ырыа ырыа баа буолар ити сценаҕа. Ону бары Онно үчүгэй баайдык үөрэммит оҕолорум оттон билигин аҕыйаатылар быһыылаах, хас да оҕобут өлбүтэ. Ол билсиспэппит кими даҕаны кытта. Ото бары кэргэннээх эмиэ дьоннор дойдубар да бардахпына көрсүспэппит. Бары биирдэ эмит олох биирдэ да түбэһэн көрсүһэ иликпит. Уонна ол онтон да ол туох үөрэнэн бүтэн барааммын туох дойдубар икки сыл туохтаабытым. Оһох оттубутум, сэттэ оһох оттор этим оскуолаҕа үлэлээбитим. Сайынын буоллаҕына теплица үлэлиир этим. Онно теплица буолна ол заловой буолна помидор бөҕө, хортуоппуй бөҕө оҕурсу бэҕэни олордобут буолла. Уонна туохтан Москваттан да хантан да аҕалтаран туох яблоко айан олордор этэ. Уонна чуучулу бөҕөнү оҥорор этэ. Дьоннортон ылан чуучулу бөҕөнү. Кылааспыт барыта чуучула буолар. Кыыллар. Кыыллар. Көтөрдөр. Көтөрдөр. Музей оҥоро сылдьыбыта, онно эмиэ музей дьоннортон ону маны эргэ туохтары хомуйа сылдьан маны кириэстэри эҥинэ көмүс туохтар эҥин бааллар этэ. Музей кылааска музей оҥоро ону көрөр этибит. Ону ол сибэкки бэйэн олордор этэ ол залога бурятка. Ону була ол онтон дьэ ол оҕоспо мүдэ сиэпин өйдөөбөппүн ичинаак олорбутум даҕаны да бэйэлэ сиэхтииллэр эбитэ дуу. Оннук биир да помидор оҕусу сиэбэтэ. Онтон ол остолобуйбутар оттон икки повардаах этибит үчүгэй баайы кырдьаастар. Үчүгэй баатага аһаталлар этэ интернакка. Элбэх баабыан олорор дьиэбиппит уолаттар икки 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 дьиэни олорбуттара. Туохха начальник кылааска үөрэнэ сыттахпытына кыргыттар уолаттар бары бииргэ олорор этибит. Биир бааннайга суунабыт. Мин көрүстэхпинэ хайа биир бааннайга уунабыт диэн күлэбин. Оннук этик. Онтон чинаас суох буоллаҕа. Ол саҕана маҕаһыын иин суох этэ. Кэлиин маҕан ааллыбыта, кэлбитэ. Ону манна Уус Алдантан туох Уус Алдан чүөчэтэ үлэлээбитэ. Бочкуруоба Мария Алексеевна ол парадигастаабыта. Тааһы тохор онно парадигастаабыта. Туох туохтан Чамчаттан көһөн кэлбиттэр. Икки икки кыыстаах биир уоллаахтар этэ. Үчүгэй баай чүөчэ. Дьэ онно бараммыт били туохха ол инсинайка олороммут туохха ол маҕаһыын таас үөһүү бөҕөнү өлөрүллэр ол саҕана. Дьоннор иһин туттараллар сүөһү Дьонно бараммыт били саас дьиэ таһын араастаах көмөлөһөммүт кэмпиэт печенье ыламмыт сии. Ол эллээхтэр олорно үлэлиир этибит. Оттон ол оҕо сылдьан буоллаҕына тулаайах тулаайах курдук ыалга да олордохпуна көмөлөһөн били аһыыбын диэбиккэ дылы көмөлөһөн ыалга олороммуна ардыга сүөһү да көрөр этим ынах да уулата сибиинньэ аһата куурусса аһата оннук тулаайах киһи ким эппитинэн сылдьабыт чээн диэбитинэн уонна хайҕаатахтарына аата ол аайы баран иһэн тахсаан ийэ кэлиэ да ким көмүскэһэр киһи суох оннук улааппытым. Отол эһэм, эбэм ииттэхтэрэ эдьиийим. Кини тум билигин суохтуубун урут бара сылдьар этим. Бара сылдьан сылдьан үөрүү-көтүү бөҕө тугунан малиронный биэрдэннэ кэмпиэт бөҕөнү мунньан олорор буолааччылар. Эт диэн, балык диэн. Үчүгэй баайытыбыт. Билигин буола бардахха суох оннук көрсүөр ким да суох буолаат. Бары өлбүттэрэ. Оннук. Уус Алдан диэбиккэ дылы, онтон Уус Алдаҥҥа хаһан хайдах кэлбиккиний? Ээ, Уус Алдаҥҥа ээ, Уус Алдаҥҥа оттон мээ хаҥаска Төҥүлү үөрэнэ сылдьыбытым. Төҥүлү үөрэнэ сылдьаммын онно бастакы курс туох бастакы туохпут сылбын наһаа сүдү үөрэммитим. Ол дьиҥинэн мин Шевияҕа бу кэлбитим Шевия ити. Онно буолла миэстэ суох буолан туох мыжыпы аһыллыбыт саҥа аһыллыбыт онно киирин оҕолор киирин диэн ити Нам кыргыттар икки икки Нам кыргыттарын кытта сылдьыбытым хатырык кыргыттар оптуобуһунан бииргэ тахсыбыппыт онтон онно бараммыт билсибиппит туохха Төҥүлүгэ СПТУга онно билсэммит дьэ киириэхэйин диэбит үһүөн онно киирбиппит ол мыжыппыга дьиҥинэ ол дуойка киэнэ дуойка киэнэ ону ол дуойка киэнэ да буоллун барытын үөрэтэр уотту эҥин барытын үөрэтэр тракторы үөрэтэллэр Уонна туохха уһук күнү быһа туохха сылдьаҕын? Комбинезон кэтэн бараҕын. Мастерскойга ынтах туохтар. Трактор мастерскойдарыгар. Онно. Онно баран ону сууттараллар, туох да бүтүннүү сыт-сымар буолан сэлээккэ сыта буолан холкуос бүтүннүү сэлээккэ. Кыргыттар диэбэтэхтэр. Ээ, кыргыттар диэбэтэхтэр. Онно былаан ол швеядан иҥин олох Уу, сыккыт көпөр да биэстэрийэн бар. Сыккыт куһаан да биһэ киирбэттэр. Сэлээккэ саттаах. Барсы сэлээккэ саттаах. Онто ол төҥүлү үөрэнэ сылдьан бастакы курсу бүтэрэн баран ол, ол иккис туохпар 76-ҕа үөрэнэн кэлбитим. Онно кэлэн мин аан бастаан ити оҕонньорбун речной полка көрсүбүтүм. Речной полка сылдьаллар ити ити кимниин Сивсе Баанньалыын. Сиирсэ Баанньаны быыкаайын этэ. Аҕыс оскуоланы бүтэрээхтээбит быһыылаах. Туора автоскуолаҕа үөрэнэ киирээри сылдьар быһыылаах этэ. Онтон Төҥүлүгэ таххыбытым, Төҥүлүгэ таххыбытым эрэ кыргыттар кэпсииллэр дьэ буол баҕа кэлбит дииллэр. Үс Петя баар дии, туойла үс Петя хата кэлбитин кэпсииллэр кыргыттар. Биир Анаабыттан кэлбиттэр, Тупин Петя, биир Намтан кэлбит Соловьев Петя, биир Уус Алдантан Манатов Петя диэннэр баар. Биһиги билистибит аай диэннэр. Онтон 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 корпус туохха таҕыстым уопсайга. Ону таххытым эрэ биир турар ааҥҥа өйөн. Ону көрдөхпүнэ туох коричневый курдук куркалаан, киисибэ хапкылаан, урукку оҕолор оннук ааҥҥа өйөнөн турар. Онтон онтон муна көрдүм, көрбүтүм дии санаатым. Онтон эттим киирэммин аһаан бүппүппүкэн онтон муна кыргыттар давайте усалдаммыт буола итиннэ кэлэн турар быһыылааҕа дии диэтим. Онтон кыргыттар эйэҥэтэ киллэрдилэр. Киллэринэн чэйдэттилэр. Онтон мин онно оронум таһа турабын. Онтон ити Бүөтүр миигин хайыста. Мин эйигин көрбүтүм ээ диэтэ. Мин эйигин эмиэ көрбүтүм ээ диэтэ. Оннук отто бүссүүппүт. Онтон дьаһыы баа буоллубут аны Петя үс Петя үһүөн Петя быдьаһына. Миэнэ буолар бу миэнэ буолар кыргыттар оннук буолла. Онтон ол занята бу занята диэн буолла. Онтон ити киһи киэһэ киирэр этэ. Киэһэ то кэстэтэн оннук. Сеттуон туоху холбоспуппут, саас холбоспуппут сеттуон Туоха маннык кэлбитим. Кэлэн бараммын туоха дойдубар барбытым. Академияны ылыы суоҕа эбит билэ санаатахпын. Үөрэхпин тугу тылбатаҕым даҕаны ол хата ол дөкүмүөммүн эрэ ылбыппар баһыыба. Ылбытым да ылбыппын быһылаах. Сыныттым. Ото бир күрээбит киһи курдук барахаап. Ото эһин эһин кэлэ үөрэним эйин диэн толкуй суоҕа эбит. Билиэн наатахпын. Тоҕо бары үөрэнэн исиччэ үөрэнэн бараммын. Онтон манна кэлэммин сэттэ алтаа кэлэн бараммын мин туохха барбытым дойдубар барбытым. Кини манна хаалбыта. Туохха үөрэммитэ. Манна суоттуга кэлэн үөрэммитэ. Онтон үөрэммэтэҕэ, онтон тахсыба деген дьэ уолаттары кытта тахсыбат быһыылаах. Кырбанар иһин быһыылаах абааһы көрө суоттуга кэлбит. Онтон суоттуга кэлэн баран онно үөрэнэ сылдьыбыт, онтон үөрэнэ бүтэн баран мин ынтах бараммын Ленскэйгэ баран олорбутум. Онно бараммын оҕоломмутум. Бэс ыйыгар оҕоломмутум. Онтон биирдэ эрэ эбэм да наһаа диибэт этэ ол саҕана. Эмиэ дьэ наабы кыыһыран, таймааттанан, маачаха-маачаха курдук. Кэргэним кэлиэ уо ини дьонно ытыыбын. Килиэп сиисибин, этиэбин ытыыбын онно. Онно бастакы этиһим ол. Онно хаһан да этиспэт. Кыыһыраммын этиэ. Онтон эһэм балыктаан кэлбитэ, эһэм кэлэн көрөн Эмиэ ону таппыккын эмиэ сүгүн олорботохпун диэбэбин мөҕөн. Көмүскэс. Көмүскэһэн. Онтон онтон аҕайах хонон баран олордохпуна эрэ бааһыҥҥа баран истэхпинэ эрэ онто Россия ыытыллар. Тася кээ манна ол кэргэним кэлбит битиимҥэ кэлбит. Уу хайдах кэлбитэ диэммин садьаа сол ыраах буоллаҕа. Онтон кэлбит Филиппиҥҥа кэлэр үһүбүт. Онтон баран Россия Россия булла. Терпение Онно баран кэпсэттик. Онтон дьэ хасыныгар тахсабын диэн буолла. Онтон ол буола самолету булан толооҥҥо түһэрбит. Ньаалыга кэлбэтэх. Онтон ньаалата аҕам дьэ кийиит кэллэ баран аҕалыахха диэн буолла моторканан толооҥҥо баран моторканан баран баран эрдэҕинэ ол совет Коня эмиэ убайым ол моторканы тиэйэн аҕалбыт бииргэ аргыстаһан таххыбыт хайдаҕын түбэспиттэр үчүгэй баайдык ол мин биһи эдьиийбитигэр онно сылдьыбыт онно ол Оппуонньаны кытта билсэн ол аҕаллаҕа дии иннэ аҕала туохха. Биэрэккэ түһэрэн баран барбыт. Арай көрдөхпүнэ киһим дьэ чуодаанна иннэ, плащта иннэ. Күтэр кэлбит. Онтон кэлэн дьэ туох дьэ киэһэ аһааһын буолланы. Онно мас бэлэмнээннэр дьэ киэһэ аһааһын. Күтүө көрсүһүүтэ бу. Аҕабын ыҥырдылар ээ. Бэлиэтээтэ. Күтүө баатыр аһаан бараамтын. Онно Онтон оннук олорбуппут. Олорон бараммыт манна көһөн кэлбиппит. Ити киһи тэһийбэтэҕэ. Үлээбэтэҕэ буолла. Дойдулаах дойдута угусалтан олор. Наа күрүө турар. Самолет кэллэҕинэ наа күрүө турар. Оттон онно сыбаайбалаабыппыт өссө. Бэс ыйыгар сыбаайбалаабыппыт. Сылынан иһин баран, ону үөрэммит оскуолабар сыбаайбалаан киһи бөҕө сылдьан, билигин тапталлар үчүгэй баа сыбаайба буолбут этэ. Ол саҕана оннук ас-үөл да кырыымчык буолла. Ону ол самолетунан, ол рюкзагынан сүгэн аҕаллар. Самолетунан. Быйыл массыынанан тиийэн аҕалбаппатахтар. Рюкзагы сүгүллүбүт таҕаста кэнчи буолла. Онон били бултаа-алтаах буоламмын ото бул ас бэйэ аһа буолла оннук туохтаан сыбаайбалаан бэрт баатыбытта дьэ боростуой да буоллар оччотооҕу оччотооҕу сиэнин боростуой манна туой ромашка сыһан анньан биэрбиттэрэ киһи буолан киэргэнэн киэргэнэн уонна кремпилин маннык кылгас ырбаахы Обручальный да ылыы суох, осаай киримпидиин ото күндү маҕан хата ол маҕан баар буолан Ити киһи эмиэ көстүүмнээх да мантан Роза барбыта, Машалаах Роза ити. Бииргэ төрөөбүттэр. Барбыттар онон үчүгэй баатык. Көһөрөн аҕаллылар. Саас саас кэлбиппит. Ити киһи үлэлээн иһэн туоха сылгы үлэлээн иһэн уурайбыта. Уурайан баран бардыбыт диэн Басыма маат иннэ кэлбиппит манна. Суол баарына охсон. Барыахха бардыбыт дьиктэһийэ суох ананан аспала хаалар. Ыал оҕото диэн хадда мен токуйдааппыт. Кэбис онно хайдаан тахсыбат эйин. Бэйэтэ да кырааччыгдаах. Диэн да киһи ханна баара тахсан олорор буолар. Атаах хайдах тоҕус быһыылаахтык хайдаары көрүҥүттэ. Киһи кытта тыытыстым бу киһи тыытыстым диэтэхэ билэр хайдаары били кыыһырар иҥниир. Онтон манна кэлбиккэ дьоммут үөрэ-көтө көрсүбүттэрэ, бииргэ олорбуппут. Онтон бииргэ олорон кинигэ сайылыкка барбыттара. Дьон илиитинэн таҥан кэтиигин холобура эмиэ туора курдук буолла. Үйүн буоллаан ити эмээхсин балаҕаныгар көһө хаалбыппыт. Уонна тахсыбатахпыт. Ол онно олоруммут аайтабыт аайтаны оҕоломмутум. Икки кыыс буолбута. Онтон онтон балааны бу дьонно дьиэлэрэ суох диэн уонна аллара олоро сылдьыбыппыт ити оскуола таһыгар ити билин антон ити кимниин я кимниин Ядрахинскай үөскүлээх кытта рядом олорбуппут. Бөттүөр баһылай Васильевтар бааллар, ол өттө Милалаах баалата, Мила Ивановна олорбуппут онно. Онора диэни суойан тараан, холуордаан, барыта нуучча бөҕө олорбут диэтэ. Ону барыта оҕуһунан ити Моруоска диэн оҕуһунан тоҕус сырхан тиэйбитим бөҕө. Барыта бэйэм олорор баҕаттан. Ити киһи үлэлии барахха үрдүктэргэ үлэлиир, баран хаалахпын сылдьар. Бэйэм барытын бэйэм тиэйэн дьиэ таһын барыта ыраастаан уйаммын Өлөөнчүк кумалеспыт кырааскалааппыт хайааппыт тоҕус түннүктээх. Ол тоҕус түннүгүн үс түннүгүн бэлээтибит. Опилка хомуйан опилка аҕалан ол туохха гараастаахтар опилка аҕалан симэн толорон бэлээтибит. Наһаа элбэхтэ тоҕус түннүк. Оннук үчүгэй баайдык олорбутум онно. Ол ити дьиэҕэ дьэ бастаан куттаабыттар баҕалааһын диэбиттэрэ. Тугу да билбэтэҕим. Бачча сылдьар онно Онтон онтон ити оҕонньор буолла үөнэ барбыт. Кини механик. Аны тугу үлэлээбэтэ даҕаны. Барбыта мен соҕус-соҕотох олорбутум ити оччоҕо детсадка буолла наһаа үлэһиттэр үлэлииллэр этэ. Нэдиэлэнэн бара хаалаллар оҕолорум. Онтон онтон миигин оскуолаҕа Сивцев Иннокентий диэн дириэктэр миигин туох оскуолаҕа ылбыта. Милый Ивановна буолар. Ылбыт онно онно буоччулаабытым. Чуйбаатык чуйбаа киһитэ. Онно тугу онтон дьону кытта билсээн иҥнээн ону туох мас наар мас хайытабыт маспар хайытан киллэрэбин мууспут киллэрэбин Туонньа билиннитэрэ дахай да умаах хайытар этин Ото били үөрүйэх буоллаан сэттэ оҕоттуу киһи Эһээ үөрэҕэ. Оннук эһээ үөрэҕэ барда. Дьэ билигин оттон хас оҕо, хас сиэн? Оттон билигин биэс оҕолоохпут, биэс кыргыттар. Икки кыыһым куоракка олороллор. Улахан кыыһым үс оҕолоох, иккис кыыһым биэс оҕолоох. Айта. Айта. Орто, орто кыыһым икки уоллаах Бүлүүгэ олорор. Бүлүү Сосуновкатыгар. Оттон бу төрдүс кыыһым буолла манна ити пекарняҕа үлэлиир эмиэ икки оҕолоох. Аччыгый кыыһым буоллаҕына Луганскайга полициялыы иттэр. Эмиэ икки оҕолоох, уоллаах кыыстаах. Барбааччы эбээт ийэ буолан олороҕун. Дьэ Таисия Тарасовна ырыаҕа, тойукка дьара оһуохайга ким уһуйбутай? Оһуохайга оһуохайга буола бэйэм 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 хайыыртым. Баҕаран туран. Самоучка. Самоучка. Оннук. Баҕаран туран истэбин уонна пластинкалаан этим. Маннык пластинкалаа этим, пластинка ханна эрэ дьэр буолуохтаах. Оны били били туохха холбоон. Проигрыватель холбоон наар ону истэр этим. Истэн онон үөрэнэр этим. Онно тойук да баар, оһуохай да баар, онтум баар буолуохтаах Олору түптэҥҥин ыллыыр. Олору түптэбин, Ойуун били хардара куолаһым хата бүлүүлүү курдук баран хаалар. Бүлүүлэр эн ыллаабыттар быһыылаах. Онтон буола туохха тойукка буоллаҕына бу кружокка сылдьыбытым манна. Кимиэхэ Алексеев кимиэхэ Николайга сылдьыбытым. Манна сайын эҥин саас эҥин кружокта мин эрэ сылдьыбытым онно. Кружок аспытыгар онно мин Онно тэтэрээттээ ин этим, он тэтэрээппэ үтэрэн Дьаха сурунан сурунан саамай онно материал буолбут, онтубун була билиҥҥээ дылы көрдүүбүн да булбаппын. Була иликпин. Көрдүүбүн наар аппаабытта көрдүүбүн санаабын наар Ону булбут киһи диим. Чүөбаады көрөппүтэ. Тойукка, тойукка үөрэммитим. Бу олоҥхо, аан бастаан олоҥхо тойук диэн араарбат этим. Онтон хадда бу кэлин биэни киччэ үөрэтэр үөрэппит этим манна били. Бу кэнники сылларга. Кэнники сылларга. Били саҥара саҥара онтон буолан били саҥара саҥара ыллыыр эбиккин дии. Олоҥхо диэн. Оттон тойук буоллаатым мээнэ маннык Ырыата. Ырыата. Кылыһахтаах ырыата. Кылыһахтаах ырыата диэн. Мин оны араарбат этим. Кинин араардым, бу кыдьам барар. Кыдьам барар араардым. Ону били манна били туохтаама, олоҥхоломо диэн ону да. Аны ити туох туох оһуохай эҥин онтон мата син суруйан көрөбүн. Онтубун ити мунньабын кыра-кыралаан. Бэйэҥ суруйаҕын оччоҕуна Кыра куруйабын. Бэйэм айан. Бэйэм айаҕа тыыгын игинниибин. Хоһоон да айаҕа тыыгын. Оттон бу билигин ити мен билигин тойуктуохтаахпын дии. Тойукпун бол бэйэм айдым. Конкурска кыттаргын. Конкурска кыттарбын. Дьэ көрөөччүлэрбитин санатан этиэххэ, Афанасий Семенович Федоров 80 сааһынан бу күннэргэ бэлиэтиэхтээхпит Уус Алдан. Онно дьэ фольклорга улахан дьоҥҥо конкурс биллэрбиттэр. Ону биһи нэһилиэктэн бүтэ Таисия Тарасовна кыттаары сайаапка биэрбиппит. Дьону Таисия Тарасовна бэйэтэ айбыт тойугунан дьэ конкурска кыттыахтаах. Дьэ ол тойугун хайаан да истиэхпит. Дьоно ырыаны тойугу, тойугу оһуохайы суруйаҕын, айаҥҥын бэйэн. Айа хатыыбын бу кэнникиннэ хайа Онтон бу баар. Баатаҕайга көһөн кэлиэххиттэн дьэрэ Баатаҕай кулуубугар уус-уран самодеятельноска кыттыын дьэ хайдах саҕаламмытай? Дьэ тугу толорор этигитий, кимниин ыллаабыккыный? Бу туохха ити эргэ кулуупка ынырык үчүгэй этэ. Туох да бары активнай баайылар этэ. Ол саҕана оччотооҕу киһи ыччат уонна киһи да элбэҕэ этэ. Мин кэлэрбэр ынырык элбэх. Просто зона аайы киһи полный. Кырдьаҕастыырбыка. Ыал барыта биэс оҕолоох, алта оҕолоох, аҕыс оҕолоох. Наһаа элбэхтэр. Бары үчүгэй баай дьоннор бары били улахан иһин бөдөҥ баай, кырдьаҕастар иһин бөдөҥ иһин баайлар. Кимнээх сүрдэрдээх, оннээх, бу кимнээх тыыкааннар игиннэр бары бөдөҥ сатаан дьоннор этилэр. Онон активнай баайларын этэ. Ону тоҕо били зона дьэ тоҕо күрэхтэһии алта зона баар. Ол алта дьон бары күрэхтэр хор да буолар, онно били ансамбль да буолар. Онно мин наара тойук онно тойуксуттар наһаа ону мин наһаа истэр этим тойуктууллары үчүгэй баай истиэххэ наһаа үчүгэй хайдаар уу тойуктаабыт киһи ону бэйэм бараммын дьиэбэр ыллаан көрөр этим үтүктэммин тахха да тахха оттон баар төрдүлэрбэр баара ду ийэм төрдүөр баар буолара Оччо ордук эн ол тойугу интириэһиргии буолла. Тойугу интириэһиргии. Оччоттон тойугу интириэһиргии интириэһиргии буолан. Онтон ити онтон ол туохха ол бу эргэ кулуупка оннук таҥса буолар этэ хас бырааһынньык аайы. Ити Наталья Владимировна Бүөтүр ким Семен Федорович баянист ол саҥа баяннаах буолан бэрт баай этэ. Аны барыта туох билигин курдук таҥас суох буоллаат. Бары миэтэринэй таҥас тисиитэ сэҥин чэ. Ону ылан дьэ аранаамын түһэрэр. Дьон тиктэр охсон, ону биэрэ охсон, Семен Федорович ону түүлүк аранаамын түһэр. Онно үлэлиир киһитэ бу. Баянныыр ол быыһыгар аранаамын түһэрэ, сурук суруйар. Зона үлэтэ буоллаат. Мин биир оннук бу зона ити зона диэбэт. Баралара оннук хайа. Дьэ бара туох аранаамыннаах. Ансамбль ансамбль буолар бары биир. Үчүгэй баар. Ардыа маҕан буолар, ардыа розовай буолар. Үҥкүүгэ үҥкүүлээбитэ. Онтон атыҥҥа барытыгар кыттар. Атыҥҥа барытыгар кыттар этим. Ыллыыр этим ансаамбылга, кэлин суолалыыр буолбуппун. Кэлин суолалаабытым. Суолалааҥҥын да ордук сөбүлээн ханнык ырыаны толорор этигиний? Суолаҕа да. Суолаҕа сөбүлээн кими кытта ыллыырдьыбытым, Лизаны Мама кытта торговля күнүн улааппыт хааскынан баар Семен Федорович буолар. Уонна туох диэн улааппыт Лизалыын Чоххара түүн диэн. Чоххара түүммүттэн балаҕан кини ийэ буолта да аҕа буолбута ийэ буолбута дуу оҕо буолбута да бэйдээти адар ол онно муннукка олорон ыллыыра ыллыыр мин ханна манна туран ыллыыр этибит Онно иккиэн ыллыыр этибит. Ол ону өйдүүбүн ол дьоххара түүн диэн. Мин оҕо сылдьаммын Таисия киними дииллэр, кини дииллэр диэн ыллыыргын онон хаас истэр этим. Ону да олох саамай сөбүлүүр табыллыбыт ырыата быһалаах диэмин үлэ туһунан туох сөбүлээн истэр этим. Ол Кими дииллэр, тугуй дииллэр диэн ырыа. Ити ырыа тылын көрдөөн булбутум ээ былырыын. Устубутум онтум баар. Хаһан эмит ыллыыргын истиэ этибит өссө. Дьонтон ырыа, тойук диэн оттон билигин олох сайдан иһэр. Ото ырыаһыттар да элбээтилэр, куонкурустар да элбээтилэр диэн. Ото сибилигин дьэрэ Сахабыт сиригэр нууччаҕа да арарсыйыбытыгар да буолук. Дьэ сөбүлээн ким ырыаларын, тойуктарын истэҕиний? Мин Үчүгэйдик ити ыллыыр, куоластаах кыыс, бу олох сымыйанан ыллыыр диэххэ эмиэ сөп дуу? Оттон мин саамай сөбүлүүр ырыатым ким? Аскалон. Аскалон Павлов. Аскалон Павлов. Сөбүлүүбүн. Оттон ити нуучча ырыаһытыттан Маринина сөбүлүүр этим. Александр Малинин. Александр Малинин. Олох атын эмиэ вкустаах, истиҥ. Антаха истэр этим. Билин да улаата истэрин. Оттото окулаах буола хаалбыт. Кэнники көстүбэт Эн уонна буолла. бүл-бүл Бүлбүлэглэп. Оо, олох саамай ытта. Хыйыт эстрада оччолорго. Оннук, Уонна тыбиялары, уонна самосветы чүйдер. Оччотооҕу Оччотооҕу. Оттон сахаларга чорооннор, чорооннор истир бурут. Сөргүчөктөр билсэлэ, кеп Егоровтар. Ити ким диэн ити Мохначевскай. Ээ, Мохначевскай. Мохначевскай чубат. Наһаа шүйдү. Оччотооҕу Ол киһи осеттааҕы чора. Үнү билет телевизорга мыллаабыта. Ол баар бу. Мохначевскай оһуох баалаах. Оһуох быылаах. Аттын. Аҕыйах сыллааҕыта. Хайаабыта оттон ол чорооннортон билигин ати Сергучевтар уонна Егоровтар бааллар. Егоровтар бааллар. Сабонтон бу 2021 сылга Таисия Тарасовнаттан биһи бу культурабыт да декадатынан бу туохха диэн эттэххэ үлэбит былааныгар диэн Мария Костюківна Федоровабыт төрөөбүт 85 сылын, Семен Федорович Сивцевпыт төрөөбүт 70 сылын бэлиэтээрибитчэ кулууп күн бүгүн дьэ онно былааннаах үлэлэри ыытан бэлэмнэнэ сылдьабыт. Аны кыһын сэтинньи уонна ахсынньы бэлэмнэн тэрээһиннэри ыытыллыахтара төрөөбүт күннэригэр. Дьэ Семен Федорович уонна Мария Көстөкүүнүбүнэ туһунан дьикиэнэ алтыспытын дуу, биир эми көрдөөх түгэни тугу өйдүүгүн дуу, гастролларгыттан дьэ быһа тардан баһаста. Оттон Семен Федоровы кытта айсыга булла. Нааса нааллаан соҥотох наа суола алдыр этим. Аны буола биирдэ бээн туохха гостоволга барбыппыт. Гостоволга барбыппыт. Аны улаана манна кимнэн города Вася биллэрээччи буолла. Ведущая. Ведущая. Аны тахан биллэрдэ. Таисия Тарасова диир диэтэ. Тарасова. Тарасова. Оны күстээн Семен Петрович онноҕо да хойукка дылы күлэр этэ. Тарасова буолуккун, Тарасова буолуккун диэн күлэр. Ол соруйан дьээбэлэн ол Васябыттааны биллэрэ биллэрэ биллэрэн онно ол күлсэр. Уонна то ол гостуруолга эн барабытар оттон туохха трактор эн оннукпан үөһэ сытан барар массыына трактор бараакка суулан дьэ бары хаа курдук еще баатыкытын гастроллаах кэлэр этибит то билигин буола массыына үйэтэ буллаат сылааска чигэс сылааска чигэс суол да үчүгэй суол да үчүгэй билигин суол даҕаны туох ол торговля күнүгэр холбостор торговля күнүгэр кэптэнигэ барар этибит Онно бараммыт Лизовна эмиэ ол Семен Петрович баянныыр бэйэ да илдьэ бараллар Войниһынан кини баянна биһин эмиэ иккис иккиэн сарыа тэрбэстээх иккиэн сарыа тэрбэстээх ыллаабыппыт ол билигин хааскыда баар эмиэхэ Ийэбэр да баар буолуохтаах маамаан да баар онну Оттон Мария Көстөкүүнэбинэ өйдүүгүн Оттон Мария Көстөкүүнэ библиотекаттан үлэлиир этэ бу үөһэ бу кулууп үөһэ бэйэтигэр ото үлэтигэр ынырык буллаат бэриниилээх бэриниилээх ийэ оҕолорбут оттон манна библиотека кинигэ ыла кэлэллэр этэ онон ардыга кэссир этим мин кинигэ ылан ааҕар этим мин урут урут били соҥотох айан олордохпуна тиийэ кинигэ ааҕабын чүмэчиннэн соҥотохпун ийэ куттанар сир куттанар онно ол ыттаахпын биир харахтаах ыттаахпын онтубун доҕор оҥостон онтум онно хаптаҕа киирэ сыта доҕор оҥостон соҥотох эрэ буолла онно сытаммын чүмэчиннэн кинигэ ааҕар ну кинигэ улассар этим библиотекаттан саана ол бэйэм кэлин буола бэйэм наа кинигэ атыылаһар этим кинигэни дьаҕа сөбүлүүгүн кинигэ атыылаабын наар эти песниктэри хомуйааччыбын атыылааччы то билигин кинигам буолна дьиҥинэ онтун буола билигин книжная оһох буолуомун барытан паарга хата кутуйах сиэбиттэрэ диэхпин онно да книжный книжный көрдүүбүн да булбаппын диэтим киирдэхпинэ наар иитэбин туохтарга сылдьабын ээ маҕаһыына эмиэ билинэрдиккэ этибэт даҕатта ыйыталаһааччыбын суох диибин билигин кинигэ баай буолан турар олох урукку кинигэни эн булбаккын диэбит ээ тонну ону хоту буларга хоту сулус буолна эмэ баар онно буолла үчүгэй кэпсээннэр үчүгэй кэпсээннэр ону хоту сулускана суруттара этим кэлин били тугу уларыйа хаабыт били. Аата Чолбон диэн бу төлүөн уларыйа хаалан кэлэн сулустарба буола хаалбыт. Хотугу сулустары суруттаран баран. Кэлин онно били иллэн да суох буола дайааркалы баран хааламмын. Маҕаһыҥҥа үлэлии дьоммун дайааркалы баран хаалбытым. Тоҕус сыл баһылык. Хабалаҕа киирэ хаалбытым. 9 сылы буолан кыртаан ол били бастаан ол ыҥырыынан тахыбытым. 3 сылга дии. Били биир онтон хаччы уларыйа хаалбыта, ол биир тыһыынчаны ылаара диэтэ. Оҕолорбун үөрэттэрэ барыта уларыйа хаалбыт. Оҕолорбутун били хаччыйын уурдарар тыһыынчалы үөрэххэ барыахтара дии. Суох. Онтон барыта уларыйбыта. Уларыйан олох аҕай соккуобай буолбута. Аҕай соккуобай буолбут. Ыллыбыт этэ дылбатыбыт. Сорох-сорохто бэстэн дылбатахтар. Сорох ити мин ааттан киэн ылбатаҕым, антис киэн ылбытым. Онтум 5 мөһөх. Ачча. Страховка эм буолла билем. Сэмэммитэ дьаасы. Ылы кэриэйдэ суруттаран дьоммут. Сэмэ, уһунуска сэмэ. Ол быһа олоҥхолуур эҥин тойуктуур иһин булан туох Онтугун тугум вообще туох буоллаат. Осенин били саҥалаан илээх били тылын ис хоһооно элбэх, ойуун элбэх олоҥхону суруйар эбит, тойугун билбитаттан баат кинигэтигэр. Уус-уран уус-уран тыллаах. Эмиэ туһунан талаан. Эмиэ туһунан талаан кини. Ону бүппэт тойуктаах киһи баар. Сыанаҕа таҕыстаҕына. Ону биир да кыыс баппатах диэммин ити. Баппатах биир да уолаттар да баппатахтар эбит аҕалара. Ким да ыллаабат. Марта ыллыах эбит даҕаны ити тылын тугу атын ааптардар ырыаларын ыллыыр. Бэйэтэ айбат уонна ити тойугу тойугун сыаһылаабыта. Аны ыллыырын ылаабыта. Bunан тугун кылыһаан суох буолан таххыбатаа үчүгэйдик буолбута. Ыалдьыбыта былырыын этэ. Былырыын Төһө үчүгэй ыллыыр диэммин кэлэн ким Маруся ыллыах курдуктаах этэ. Урут ыллыыр этэ дии. Маруся эмиэ ырыаһыт баа буолла, үчүгэйдик ыллыыр. Кыргыттара да ыллыыллар этэ. Ити кыра кыыс үчүгэйдик ыллыыр буолбутта. Кыра кыыс үчүгэйдик ыллыыр. Чоҕул Семен Дмитриевич талааны оҕолоругар наһаа бэриллибэтэх диэбит Таисия Тарасовна талаанын дьэ кимиэхэ баарый оччотугар кыргыттарга сиэннэрин ким ыллыырый, туойарый, оһуохайдыырый. Мин иһиттэхпинэ кыргыттар бары кылыһахтаах курдуктар. Культура үөрэхтээхтэр эмиэ бааллар. Миэнэттэн аайтым ыллыыр. Аайтым төрүт культураны бүтэрбит киһи төрүт культураны астаһыл оттон үөрэнэн бүтэр тыл үөрэҕин. Уонна культура кэллиэһин бүтэрбит үс сыл үөрэнэн. Онно кини ыллыыр, кини үчүгэйдик ыллыыр. Онно билигин итинэ оҕолору оҕото элбэх буолан наар үлэһэ хамнаһа, дьиэтэ уота онон онон били үчүгэй панограмма оҥотторбот буолла. Онтон билигин баран быйыл Испакка баран үлэлээбитэ библиотека. Онно ыллаата аай буолла онно. Испэххэ хайҕаабыттар аай диэн баар. Үчүгэй истэммин үөрэбин. Уонна то уонна кыргыттартан ыллыыр ыллыыр диэн айына айына ыллыыр айына ыллыыр кини осколон ырыаларын ыллааччы. Олох туһунан. Туһунан эмиэ. Эми бэйэм курдук осколону Осколону тилиһирдиир. Осколу ырыаларын айан эйин диэн били ыллааччы. Тэтимнээх. Тэтимнээх ырыалар. Суура ыллыыр, син Айына кыыһа ыллыыр. Суура ыллыыр, Айына кыыһа Юлябыт. Юля ыллыыр. Юля өссө кылаахтаах, тойуктуон сөптөөх эбит. Ийэтигэр тойуктаах көрөр, туох да ньиргитээччи. Наһаа үчүгэй. Ол ата ийэ кылыһаҕа баар буолла. Онно кылыһах баар киниэхэ. Доргутааччы. Салҕааччылардаах буоллаан. Өссө тахсыахтар, сиэн элбэх. Сиэн. Ити уолаттартан эн ыллаабаттар. Ити аайтаттан аайтаах олой кыра кыыс Аделина. Олох кырата. Кырата, олох кырата. Олонну туохха өспөххө баран ыллаабыта. Ийэтин тутаһан ыллыан сөп Ыллыан сөп. Оттон Анфиса кыргыттар это нуучалыы ыллыыллар. Куорат кыргыттара. Куорат кыргыттара. Муусалы ыллылан ыллаттан да баҕараллар. Ити саамай кыралара хайдаар тойуктуон баҕарар курдук этэ. Да кинилэргэ ити аҕатын төрдө эмиэ бары ыллыыллар иһиллэр. Сакааска ырыаһытта биоккэ иннинэ буолла. Ону ити кыра кыыс интириэһиргиир аҕай этэ. Оттон мин олонно олороммун били кыра сылдьарым кыра Тойуктуубун. Дьахха истэ. Дьахха кэлэн турар. Истэр аҕай. Тойуктуон баҕаран да айаҕа хапсыйбыттар. Итиктэн Маны үөрэтин ардыгар. Үөрэтэн баттааны үөрэтэ сылдьар. Билигин оҕо интириэһирдии кэмиэрин Оннук. Ото ити Юля олох кыран да алтан ыллыырын ыллыыр этэ даҕаны таххыбатаан уже билигин тохсуһунан бүтэн барарбыт. Билим мин манна две звезды эйим сохор этим. Ыллатаарыбын. Куоттараары гынныбыт. Куоттараары гынныбыт две звезды. Били сыана таххарыга били тахха үөрэммэтэх буолан кыбыстар. Хайда ыллыырым буолла, хайда ыллыырым буолла диэтэ барым. Хайда ыллыырым тылгын билде ыллаа дебим бүттээди. Диибин, то кыбыстаҕын. Ыллаа диэн, маамата да ыллаа диир. Оннук ото суура ыллыыр. Суура. Суура үчүгэйдик ыллыыр этэ. Ити билигин эмиэ дьарыктаммат иһин буолар. Ити эмиэ дьарык эмиэ наада. Холобура дьиэҕэ олордохпуна олох олордум ыллыыбын. Кинигэбин ыллым да пьесикпин ыллым да олорон дарбытабын ылын дьиэм иһигэр. Соҕотохто буллахпын ыллыыбын. Доо ыллаан ньиргитэбин. Уонна хата ол ыллаа ыллаан бараммын сылайдахпына иһин обычно ыллааччыбын. Сылай сылайдахпына уонна били хата ньирбини диэтэхпин иһин санаам мин түстээх. Олоруммут остуолба олордум, кинигэбин астым, ырыа баҕаны билэмин эдигинэ. Эмиэ бэһээ син бии кинигэлээх олороммун ыллыыбын. Дьонно били уже үчүгэй ба настроениелаах буолахха. Уже били сылайбытым да ханна да суох буолах. Дьэ үөрэх көтөм мен. Оннук буолу. Ырыа оннук буолу. Ырыа оннук буолу эмтиир, этэргэ дылы. Оннук это бу сыана ылдыр киһи аны туран ыллаабытаа табылла бит. Сыанаата сыанаата хабатахпын мен хата дьоннор ол били кэлэн ыллаа ыллаа дии ыллаа ыллаа дии дииллэр онно кэлбэтэхпинэ Манна кэлэн көрө олоробун. Ырыаһыт баатахпын. Хомойобун. Таах сире кыттыбатахпын. Диэ оннук хандан ымсыырабын. Оннук биир били сыанааһын киһи сыанааһын быыр киһи хадьыр эбитэ. Баҕара. Суохтуур. Билигин баянист баар был ыллыа этибит. Баянист суоҕу мээнэ тахана мен ытыры Панограмма билин кыайан хайаабаппыт. Панорама хаһан эрэ манна үчүгэй үөрэх наада, манна үөрэниэххэ наада диэтэ ол Хаһан эрэ манна кэлэннэр панограмма сылдьыбыттар, ол миэхэ ый кыыһын киэнэ оҥорон биэрбит. Ол мин ый кыыһын курдук ыллаабаппын Онтон таах сири оҥото биир тыһыынчаны таанна биэрбит. Мээни. Ото боруобалаан диэн иһэ саатар ыллыыр. Онтун ханнар баарын тубаар. Баҕадьа табыллар Ким билэ. Сэ, Таисия Тарасовна сүрдээх сонун, интэриэһинэй, сэргэх кэпсэтиин иһин махтанабыт. Оттон уоннаттан өссө даҕаны ыллыы-туойа, айа-тута кумааҕыга түһэрэ сырыт диэн баҕарыа этибит. Ырыаҕын, тойуккун, оһуохайгын өссө даҕаны куонкурустарга хайаан да кытын, ситиһиилэр ситиһии да кэлбэтэр, онтон ырыаһыт киһи дьылҕата эмиэ ырыа диэбит курдук хайаан даҕаны бэйэҕэр даҕаны, биһиэхэ даҕаны бар дьоҥҥун үөрдэ, көтүтэ, оҕолорун, сиэннэрин тапталлара уруттанан, доруобайдык өссө да уһуннук биһи дьэ бу нэһилиэкпитигэр, кулууппутугар сылдьаны хайаан да ыллыы туойа сырыт диэн баҕа санаабытын этэбит. Баһыыбалар. Ыалдьыттаабыккар махтал. Баһыыба. Дьэ бом, дьэ бом, ыраахтан эргэйэн кэлбит сахам сирин үрдүгэр Хантан кэлбитэ биллибэт. Көрбөтөх бар буола охсубут сир үрдүгэр дойдубутугар хаһан да хантан кэлбитэ биллибэт туора торонан кэбистэ. Улахан ыарахан өрүһүбүт аан дойдуну аймаабыт аймалхан оҥорон соһутта дьон дьону утары көрбөт дьиэ-дьиэ аайы киирсибэт бырахан сылы этэҥҥэ тахсан эрэр курдукпут. Таҥарай илиитигэр доҕоттор хаалбыт атастарбыт доҕотторбут аан дойдуну аймаабыт аспыт сылбыт кууһан аҕалбыт ыарахан долгуннара дьону аймах кулгааҕыгар киирбэтэх ыар саһанабаттык бэтиһинэ буолан хаалбыт. Сахам сирэ барахсан төрүт төрөөбүт дойдубун. Дьон кыраҕыйа норуотун харыстаан сирийэ иччилэрэ көмөлөһөн барыларыгар тыын биэрбитэ буолуо. Аан дойду норуотун аҕа баһылыктарбыт күүс-көмө буолбут буолуохтаахтар. Маҥан халааттаах аанньалларбыт түөстэригэр ыга тутан күүс-көмө буолтара кинилэр сылаас илиилэрэ үтүө майгылара үгүс дьону өрүһүйдэ бар дьонун. Аны маннык ыарахан кэмнэр буолбатыннар кэлэн көтөн ааспатыннар төрөттөрөбүт Дойдубутугар сахабыт сирбит чэчири сайда туруо. Эдэр ыччат дьоннору өссө элбээн сайдан үүнэн иһиэхпит үрдүк культура сайдан истин эдэр ыччат дьоннорум үтүө дойдугутугар көмөлөһөн күүс-көмө буола турун. Бары чэгиэн чэбдик доруобай буолан үтүө санаалаах культурунай дьон буолан үөскээн тахса турун. Аны маны ыарахан кэмнэр тиийэн көтөн ааспатыннар төрөбүт төрүт дойдубу сахам сирэ сайда үүнэ тура өссө элбээн дьоллоҕоло тосхойдун культуралаах үрдү дьоннор үөскэн төрөн истиннэр. Орой, орой, айхал, айхал, төрөбүт дойдугутун курук тапты сылдьан. Үтүө күнүнэн Түмэн СНТ YouTube канал көрөөччүлэрэ, истээччилэрэ, ыалдьыттара. Салгыы культурабыт декадатыгар биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэллэ. Уус-уран самодеятельность активнай кыттыылааҕа, ырыаһыт, элбэх нэһилиэк, улуус, республика таһымнаах ырыа күрэхтэрин кыайыылааҕа, кыттыылааҕа, Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа Эн сулускун бырайыак кыттыылааҕа Елена Сивцева. Үтүө күнүнэн, Елена Игнатьевна. Үтүө күнүнэн. Дьара кэпсэтиибитин ото хаһан баҕарар ханна баҕарар буоларын курдук сахалыы сиэринэн кимтэн кииннээххин, хантан хааннааххын төрөппүттэрин тустарынан күн бүгүн олоҕун туһунан кэпсиэм. Мин Уйбаныаптар дьиэ кэргэттэригэр биир собус соҕотох кыыһы төрөппүттэрэ бу кэлэн олоробун. Аҕам аата Иванов Игнатий Сахарович диэн бэрт уһун киһитэ. Оттон ийэм буоллаҕына Сивцева Дария Никитична бу Баатаҕай нэһилиэгин кыыһа этэ. Кинилэр ыал буолан биэһэн үс сыл олорбуттара. Ол олорбуттарын устата тухары мин оҕо ааспыттан кинилэри кытта бииргэ олорон оттон миигиттэн кинилэр анараа дойдуга барбыттара. Онон мин кинилэргэ бары иэспин барытын төлөөн, барытын бүөбэйдээн, ыарылаан көрбүтүм. Онон мин кинилэргэ бу олохпор биир үчүгэй төрөппүттэр буолалларын быһыынан ааҕынабын. Мин кинилэргэ оскуоланы ахсыс кылааһы үөрэнэн бүтэн бараммын үөрэммэтэҕим. Онон үөрэххэ ыарахан этим, мөлтөх этим. Ол иһин бэйэм баҕабынан хаһаайка буолуохпун баҕаран, ыал буолуохпун баҕарар этим. Ол иһин тапталбын көрсөммүн Сиисэ Беникетий Гаврильевич тыын ыал буолан 69 сыллаахха ыал буолбуппут. Уонна үс оҕону төрөтөн кинилэри үөрэхтээх, үлэһит оҥорон куоракка үс ыал буолан олороллор. Бэйэлэрэ үлэлэрилээхтэр, дьиэлээхтэр, оҕолордоохтор. Онон биэс сиэни бэлэхтээбиттэрэ оҕолорум миэхэ. Онтон хос сиэним сиэним үрдүк үөрэҕин бүтэрэн эмиэ эрдэ ыал буолан, үлэһит буолан баран икки оҕону бэлэхтээммин хос икки сиэннээхпин уоллаах кыыс. Онон толору дьоллоох дьиэ кэргэнинэн бэйэбин ааҕынабын. Биһиги ыал буолбуппут 2 тыһыынчалаах 2019 сыллаахха биэһин сылбытын туолан көмүс сыбаайба оҥорбуппут. 100 киһилээх куоракка оҕолорбут күүстэринэн оҕолорбут тэрийэн биһиги үчүгэй баатык бырааһынньыктаабыттара. Онтон олоҕум туга итинник кылгатан эттэхпинэ. Оттон Елена Игнатьевна эйигин ырыаҕа аан бастаан ким уһуйбутай? Аан бастаан сыанаҕа ханна тахсыбыккын, хаһан тахсыбыккын, дьонно тахсаҥҥын тугу толорбуккун дьэрэ өйдүүгүн да ол туһунан кэпсээ. Дьэ ити итини алдьархай үчүгэйдик саныыбын, өйдүүбүн. Туох 14 сааспын ылы ырыаҕа миигин ким да үөрэппэтэҕэ, ким да ыллаа да диэбэт этэ. Арай 64 сыллаахха мин дьонум Сырбэт ууһуттан Баатаҕайга көһөн кэлбиттэрэ сайын. Онно ыһыах иннинэ кэлбиппит. Ол кэлэн бараммыт мин ыһыахха наһаа үчүгэйдик Баатаҕай ыһыаҕын көрөөрү ачахай күүппүтүм. Бэс ыйын сүүрбэтигэр ыһыахтаабыттара. Онно киирэммин дьэ ыһыахха үчүгэй баатын настроениелаах арыттахпына сыана аттыгар хайда эрэ ырыаҕым мин ким эрэ тардарын курдук дуу, ырыаҕым сыырарын курдук дуу сыана аттыгар турдахпына мин Колеса Афанасий диэн манна Баатаҕайга культураҕа куруук кэнсиэргэ эҥин кыттар актыбыыс дьээдьэ миигин дьэ сиэтэн таһааран сыанаҕа туруорда уонна билсиһиннэрдэ. Бэһэҕэ мин бу Сырдаахтан биир ырыаһыт кыыһы кытта айаннаан кэлбитим. Кини ырыатын грузовой массыынаҕа туран эрэ ыллаан кэлбитин истибитим. Айаннаан иһэн ол истибиппин эһиэхэ билсиһиннэрэ бу сыанаҕа таһааран ыллатаары турабын. Дьэ, баатаҕайдар истин, ырыаһыт кыыс кэллэ диэн эппитигэр алдьархай долгуйбутум, алдьархай соһуйбутум, хайдах чиэх курдаһынаатым, оттон айаҥҥа кэлэн иһэн ыллаабыт ырыабын өйбөр көтөн түспүтүн ыллаан кэбистим. Онно миэхэ Вячеслав диэн баянист тахсан ыллыы турдахпына тэҥҥэ тыаһатан, ырыам үчүгэй баата тахсыбытыгар аллараа олорор ыһыахха кэлбит оҕолор, кырдьаҕастар ойон тура-тура ытыстарын таһыммыттарыгар сүрдээҕин долгуйбутум уонна күүс ылынан сыанаттан түспүтүм. Онтон ыла мен бу Баатаҕай кулууба эргэ кулууп эргэ баҕайы кулууптаахтар этэ. Онно дьэ Сааба Тимофеевичтаах, Алексей Алексеев Николайдаах, Артымыанап дириэктэрдээх кулууп этэ. Онно дьэ тахсаммын аны хас бырааһынньык көтүппэккэ дьэ ыллыыр буолбутум. Онно Афанасий кэргэнинээн Муочалыын иккиэн акробатическай нүөмэрдэрин көрдөрөллөр этэ, үҥкүүлүүллэр этэ. Ол иһин дьэ кинилэргэ сыстыһаммын, кинилэр туохтарынан, поддержкаларынан олох сыанаттан түспэккэ бу күн бүгүҥҥэ дылы ыллыы туойа сылдьабын. Онон мин киниэхэ Афанасийга наһаа махтанабын. Ол махталбын оҕолоро эмиэ өйдүүллэр эбит. Колесова Александр манна кулууп дириэктэрэ бу хаҥа кулууп аһыллыытыгар буолбутун кэннэ кэлэн дириэктэрдии сылдьан миигин эмиэ сыанаттан түһэрбэт этэ, ыҥыра сылдьар этэ. Онтон бу сиэнэ Людмила эмиэ күн бүгүҥҥэ да бу кулууба миигин ыҥыра сылдьар. Онон хайда эрэ Колесовтар дьиэ кэргэттэрэ миигин ырыаҕа угуйбут, кэнсиэргэ ырыаҕа-тойукка үөрэппит курдук саныы сылдьабын кинилэри. Күндүтүк саныыбын. Онон дьэ бу ырыаҕа угуллан ырыа бастакы сүрэхтэниим ыһыахтан буолбута. Онтон дылы дьэ фестивалларга, араас куонкурустарга, араас гастролларга, агит-биригээдэҕэ барытыгар дьэ ола арахсыбакка кыра да оҕоттон иннибэккэ, ийэлээх ылаах буоламмын дьиэ да үлэтиттэн иннибэккэ кулуупка олох эттэллэр эрэ, уйбаныаба диэтилэр эрэ, хайда эрэ аҥаа кулгаахпынан киирэр, аҥаа кулгаахпынан тахсар курдук суумкабын тутабын да кэлэн кыттыбытынан барар этим. Дьэ уонна мин бу кэнсиэркэ кыттыбыт кэмнэрбэр миэхэ хаамай киһи сыанаҕа тахсарыгар сценическэй культураны көрөллөр, таҥаскын-сапкын көрөллөр, дьүһүҥҥүн-бодоҕун, туттаргын-хаптаргын барытын көрөллөр. Ону таба өйдөөммүн, иистэнньэннэри кытта сибээстэһэммин, бу биһиэхэ билигин норуот маастара буолбут Людмила Ивановна, Людмила Михайловна мин кэнсиэрим таҥастарын барытына кинилэр киэргэллэрбин, бу дэйбиирдэрбин барытын миэхэ оҥорон, бэлэхтээн, атылаан, сүбэлээн-амалаан биэрэннэр билигин сыанаҕа таҕыстахпына таҥаһым барыта үчүгэй көстө буолла дии саныыбын. Онон мин кинилэргэ эмиэ манна бу түгэҥмин туһанаммын махтанабын. Биһиэхэ куруук даҕаны күүс-көмө буола турдунан диэн баҕарабын. Сөп. Дьэ, Лена Игнатьевна ырыаһыт киһи быһыытынан дьэ ордук ким ырыаларын, ханнык ырыалары дьэ сөбүлээн истэҕиний, толороҕунуй? Мин бэт уһугар ньолубой кылааска үөрэнэ маамам кулуупка эргэ баҕайы оһохтордоох кулууп баар этэ, оччолорго оһох оттоллор этэ. Онно маамабынаан Ольга Иванова кэнсиэрэ буолар диэбиттэригэр алдьархай үчүгэйдик истибитим уонна маамабын эппитим уһун киэһээни быһа уһун сарсыарданы быһа лаҕыйаммын дьэ кэнсиэргэ кэлсибитим. Миигин кэнсиэргэ маамам ханна эрэ оһох кэннигэр дуу, ханна эрэ ыскамыайкаҕа олоппос биэрэн дуу кэнсиэри көрдөр эрэ оскуола оҕолорун олох сырытынарбаттар оччолорго оҕолору кыра кылаастары. Онно дьэ маамабын батыһан бараммын кулуупка Ольга Иванова олох эдэр кэмэ, дэппээһин баттахтаах, сип-синньигэс, хатыҥыр баҕайы кыыс тахсан ыллаа, байааҥҥа тахсан ыллаабытын аһаа үчүгэй харахпынан көрөн, үчүгэй кулгаахпынан истэн, кини ырыалара барыта мин өйбөр киирбит курдук буолан ылбыта. Онтон ыла мин бу Ольга Иванова артыыһын наһаа сөбүлүүбүн, сөбүлээн истэбин. Кэнсиэрдэрин эккирэтэ сылдьан көрөөччүбүн, араадьыйаны куруук холбоон ыллыырын истэбин. Оттон ырыаларын ыламмын дьэ үөрэтэбин библиотекаттан, оҕолортон, дьоннортон хамыйаммын. Онон кини ырыатыгар биэс ырыаҕа ыллааммын ситиһиилэрдээхпин, грамоталардаахпын. Уонна гран-прига кытта кыттыбытым, лауреат иккитэ буолбутум. Ольга Иванова ырыалара, ону кини ырыалара Алмааччы кыыс ырыатын үөрэппитим, Доҕоруом кэлии диэни, Быттык-быттык Маарыйаны, Таптыаҕын ийэни, норуот ырыатын Манчаарыны, итилэри барытын үөрэтэммин дьэ бу ыллыы сылдьабын. Онтон атын ырыалары мин үөрэтиэхпин да баҕарбаппын, хайа да артыыһы үтүктүөхпүн баҕарбын, наһаа кинини эрэ үтүктүөбүн. Онно эбии аатым Елена Иванова диэн, Ольга Иванова диэн, ону дьэ бу миигин куруук Араспаанньабар тиийэ буккуйаллар. Кэргэннэммитим да кэннэ сокуонай Араспаанньам Сивцева Елена Игнатьевна буолбутун да иһин, миигин син биир сыанаҕа буоллун, ханна буоллун Уйбаныаба дии сылдьаллар. Мин ити ырыаттан онон кини ырыатын үтүктэн, ыллаан наҕараадаларга тиксибиппиттэн наһаа үөрэбин, астынабын. Сөп. Дьэ, Елена Игнатьевнаттан биһи бу 2021 сылга оттон нэһилиэкпит иһигэр оттон биир дойдулаахтарбыт Мария Константиновна Федорова төрөөбүтэ 85 сылын Семен Федорович Сивцевпит төрөөбүтэ 70 сылын дьэ бэлиэтээрибит. Бу кулууптар биһиги дьэ былааннаах үлэни ыыта олоробут, былаан ылынаммыт. Ону кинилэр төрөөбүт күннэрин биһиги төрөөбүт ыйдарыгар сэтинньигэ уонна ахсынньыга бэлиэтиэхпит. Онно кинилэргэ аналлаах былааннар бааллар. Дьэ кинилэр тустарынан дьэ тугу кэпсиэн этэй, ахтыан саныан этэй? Манна баар буолуохтаах Мария Көстөкүүнүмнэ туга. биир ханнык эрэ сааһыгар тэрээһинигэр ити ити турар. Өйдөбүлэ бу хаартыска онон кини итинник ыытар туохтарыгар куруук ырыанан кыттар этим. Библиотека кинигэни наһаа уларсан аахпат этим, күүһүнэн биэрдэҕинэ ааҕар этим. Ону буолла кини дьэ тематыгар сөп түбэһиннэрэн араас бырааһынньыктарыгын тэрийэригэр, кинигэ күрэхтэһиилэригэр хайа эрэ ырыа суруйар суруйааччыларын ырыаларынтан ыҥыран ылан ыллатар идэлээх этэ. Ол иһин мин Мария Көстөкүүнэлиин куруук син бииргэ айар курдук этим, эргэ кулуупка библиотекардыырыгар уонна манна кэлэн библиотекардыырыгар син биир миигин кини аттыттан араарбат этэ. Ол иһин мин киниэхэ эмиэ махталлаахпын. Төһө да кинигэни аахпатарбын, миигин киниэхэ кини ырыанан миигин угуйар этэ. Оттон Сэмэн Федорович быллаана мин быраатым, олох хаан уруу аймаҕым. Дьэ кини алдьархайдаах ола эдьиий диэбит эдьиийэбин. Миигин дьэ куруук туора нүөмэрэ табыллыбатаҕына кэнсиэригэр туора суола тиийбэтэҕинэ сразу түлүпүөннүүр. Эдьэ, бүгүн кулуупка кэнсиэрдиибит, дьэ биир ырыаны биэрэҕин, Ольганы ылла, Ольганы ылла дии-дии түлүпүөннүүр. Ону мин эмиэ наһаа үчүгэйдик истэбин, мин ырыабын быраатым ити сөбүлүүр буолан куруук миигин кытыарар диэммин эмиэ тигинэтэн тиийэн кэлэр этим. Онон бырааппар эмиэ кини байааныгар доҕуһуоллатан наһаа үчүгэйдик ыллыыр этим. Кини байаанныыр байаанын тыаһыттан ырыам тылын билбэт да буоллахпына хайда эрэ киһиэхэ киллэрэр кинэ, өйдөтөр кинэ тыаһатар. Ырыам тылын да билбэт буоллахпына, дьэ миигин батыһан ыллаа, ыллыаҕын син биир диэн эрэннэрэн кэбиһээччи. Ону наһаа үчүгэйдик кини киһи ханна эрэ сыыһаары иннэҕинэ байаанынан биллэрэн, өйгө киллэрэн, үчүгэй баатык тыаһатан, иккиэн үчүгэй бааты сыанаҕа ыллаан тахсар этибит. Тапсар этибит. Аны быллаана Хаппытыан диэн ырыаны иккиэн алдьархай уһуннук ыллааммыт дьону күллэттиир этибит. Кини хаппытыан буол, мин буолла туора хатын буола сатаан ыллыыр этим. Көрдөөх ырыа. Ол ырыаҕа иккиэн эмиэ лауреат буолан кэлбиттээхпит, бороҥҥо киирэммит. Ону кини бу суох буоларын билбит курдук ту быраатыгар Аркадийы Аркадийы үөрэтэн, дьэ, эдьиийбинээн бу ырыаны аны эһи ыллыыгыт. Аны иһи ыллаан, боруобаланын диэн Аркадий Алексеевы үөрэтэн, Аркадий Алексеевичтыын эмиэ наһаа уһуннук манна ыллаан, Аркадий киһини дэлби күллэрэн. Уосанан Аркадий Алексеевич эмиэ артыыс туох талааннаах, ырыаһыт талааннаах буолан киһини сыанаҕа үтэ хааман иһэн курдук буолбатах, сыанаҕа иккиэн олох атыннык ыллыыллар. Киһини өрө тардан, өрө таһааран, киһи хамнаммат киһи хамнанар кинэ доҕуһуллатан хайда эрэ ыллыыллар этэ иккиэн. Ол иһин хаппытыамын ыллыырбын наһаа сөбүлүүбүн. Билигин олох суохтаатым ити ырыабын. Хайда эрэ көр-нар ырыаны ыллыахпын бардахпына ити ырыаны ханыыбын даҕаны ыллаһар киһини пока үһүс киһибин булбатым. Онон Семен Федорович оттон дириэктэр диир кэмигэр мин кулуупка киниэхэ оттон үтүөм диэн хонноһон хоннорор этим. Дьэ арааһынай артыыстары дьэ быраатым дьикиһитэн илдьэн миэхэ дьэ хонноттуур этэ. Хайаан даҕаны кэргэнниилэри илдьэр этэ, диваҥҥар диэн толкуйдаан. Ол иһин мин киниэхэ эмиэ күүс-көмө буолбут буолбут буолуохтаахпын. Гостуолга уруна артыыстар кэлэн билиҥҥи курдук массыыналаах буолбатахтар хоноон, өрөөн бараллар этэ. Онно дьэ биһи көмөлтөм миэнэ бырааппар ол этэ. Оннуттан Семен Федорович биһитин гастролга илдьэ сылдьан, дьэ көрөн ара буолунай. Биһити дьэ саҥаран-иҥэрэн, билбэт да тылларбытын биллэттээн, ыллатан, туойан. Аны кини кытта маскарад буолан сылдьыбытым эмиэ биирдэ клоун буолбутум. Кини дьэ сирэйбин уруһуйдаан хайаан дьэ биирдэ клоуннатан эмиэ дьэ сордообута. Ол хаартыскам эмиэ баар. Алдьархай үчүгэйдик клоуннуур этим. Кинини кытта. Чэ, кини кытта киһи сатаабат да киһи сатыыр, үөрбэт да киһи үөрэр, кыыһырар да киһи кыыһырыа курдук барыта киһини элэгэлдьитэн олорор киһи этэ. Уоһун тииһин олтуура маара оҥосто барыта дьаһайан кэбистэ да барыта буолуохтаах курдук буолан хаалар этэ, ол иһин биһи туохтан да маппакка кыттар этим киниэхэ. Аны Уу, дьоло Надия булуохпун үстэ таҥас тиктэриэхпинэ снегурочка булбутум оскуолаҕа уон оскуолаҕа үөрэнэр кэммэр уонна кулуупка. Саҥа дьыл буоллар эрэ эдьэ! Снегурочка эн буолаҕын диир. Онно дьэ таҥаһым баппат буолан хаалар, онно дьэ үс төгүллээн Евдокия Саввична диэн учууталлаах этибит эмиэ. Онно дьэ бараммын үстэ тиктэрбиппин өйдүүбүн киниэхэ таҥаспын. Онно дьэ билиҥҥи курдук билиэ, сокуруо, киэргэл суох. Елка оонньуурбутун дьэ харыһыйа-харыһыйабыт үнтү сынньаммыт дьэ манна килиэйинэн дьэ сыһыараммыт дороххой буолуон дылы соннор кэтэн Снегурочка буолбуппун өйдүүбүн. Уонна куобах тириитинэн дьэ бурдук бэргэһэ араастаан оҥостон Снегурочка. Аны маҕан хаатыҥка көрдьөөммүт булбатахпыта тэрэпиискэнэн маҕан таҥаһынан этэрбэс оҥосто оҥостобут кэтэр этим. Онон мин эмиэ Сэмэн Федорович үлэлиир кэмигэр Снегурочка да буолбуттаахпын, клоун да буолбуттаахпын, ыллаан ыллыыр да этим, наа суллалыыр этим. Уонна кинини кытта дуэттыыр этим. Онон быраатым миигин эмиэ культураттан араарбатаҕа үлэлиир кэмнэригэр. Сөп, онтон Елена Игнатьевна улууспутугар ото культура тэриллибитэ 75 үбүлүөйдээх сыла. Онтон онтон ылата то култуура оччоттон баччаҕа 75 сыл тухары үлэлээн, хамнаан, уларыйан, тэлэрийэн Дьонтон арааһынай хамсаныылар, түһүүлэр да бааллар, тахсыылар да бааллар. Оччотооҕу кулууптар да билигин үлэлии тураллар, саҥаттан саҥа дьиэлэр дьэндэйэллэр, саҥа үлэһиттэр, үөрэхтээх, билигин исписээлинэс элбээтэ. Аха, урут биир киһи барытын гынар буоллаа дьэ билигин уруһуйдааччы туһунан, музыка холбооччу туһунан. Дьоно урут эһи кэминээҕи, эн ыччат кэминээҕи култууран уонна күн бүгүҥҥү култуура туһунан тугу этиэххин сөбүй? Биһиги урукку культурабытыгар биир дириэктэр, биир баянист ырыаҕа үөрэтээччи этэ. Сэмэн Федорович уонна Наталья Владимировна үлэлээн бүттэр. Уонна иккилии биирдии убойсалаах буолаллар этэ. Дьэ, ону олору кытта үлэлиирбитин алдьархай барытын дьэ Сэмэн Федорович дьаһайар эбит. Дьэ, бу биллэриини суруйа охсоро, плакаттары суруйа охсоро, уруһуйдуу охсоро, декорацияны оҥоро охсоро, наһаа дьэ тутуулаах да киһи эбит дии саныыбын кинини. Оттон Наталья Владимировна хаһаайыстыбаны туора дириэктэр диэбэккэ хаһаайыстыбаны туора үлэһит курдук топ баар тоһоҕотугар, краскатыгар, материалыгар барытын булан иккиэн олох сүүрэ сылдьар дьоннор этэ. Ону мин ити икки үлэһиттэри наһаа тапсан үчүгэй баатык манна үлэлии сылдьыбыттара. Оттон чиэх үлэһиттэр буолла тэбис тэҥ эмиэ кинилэр ыраас буолалларыгар, кинилэр кулууптара куруук сэргэх буоларыгар тэҥҥэ үлэлэһэллэрин өйдүүбүн. Оттон билиҥҥи кулууп буоллаҕына уоппут, күөспүт, музыкабыт, туох да бу олорор сыскамыайкабытыгар тиийэ барыта мээккэй, наһаа сэргэх, сырдык кулуупка үлэлииллэр. Онно биһи кэлэммит эмиэ кинилэр сэргэх кулууптарыгар сэргэхтик танна сатыыбыт, сыаналаах таҥастары таннан тиктэрэн хайаан оҥостон кыттабыт. Онон бу билиҥҥи ыччаттар аныгылыы сайдыылаах аныгы музыкаҕа сорохторун биһи сатаан ыллаабаппыт даҕаны, баччааҥҥа дылы ити туохтарыгар уһуллубакка сылдьабыт, байааммытын эрэ толкуйдуубут. Онно музыкабыт суох буолан бэйэбит музыката суох ыллаан муннанабыт талааммытынан. Онон чэ билиҥҥи олох тосту атын сырдык, элбэх үлэһиттээх, барыта үчүгэй, аныгылыы музыка барыта баар. Онон дьэ үлэлииллэригэр наһаа сэргэх, үчүгэй эдэр ыччаттары киһи поддержкалыах эрэ курдук. Мин билигин эдэр ыччаттары кытта тэҥҥэ сылдьар буоламмын, ыччаттар үлэлэрин-хамнастарын куруук көрөбүн. Кинилэргэ эмиэ ветеран курдук поддержка буолан, ыҥырдаллар эрэ сүһүөҕүм уйарынан кэлэ сатыыбын, кытта сатыыбын. Эдьиийбит диэхтэрин ыла аны эдьиийбит диэн ааты биэрэн эрэллэр. Эдьиийбит эн кыттыбатаххына ким кыттыа диэн кытта үөрдэллэр. Ол үөрүү тылыгар кэлэ турабыт күн бүгүҥҥэ дылы. Оннук. Сөп, Елена Геннадьевнаттан бу наһаа үчүгэй бэлэмнэнэҥҥин дьэ планшет оҥостоҥҥун дьэ ырыа олох аргыһа диэн дьэ бу планшет оҥостон кэлбиккин дьэ эрэ ырыа олох аргыһа эйиэхэ туох диэн өйдүүгүнүй ол аата ырыа эйигин оттон уопсайынан дьон норуот солист быһыытынан билэбит дьэ кэнники ансаамбылга да турар буоллун Дьоно ырыа эйиэхэ тугу биэрэрий? Ырыаттан эн тугу ылаҕыный? Дьэ уонна бу планшетын туһунан дьэ кэпсээрэ. Бу планшеты мин туохтаабыттан Алдьархай уһуннук толкуйдаан, алдьархай уһуннук хаартыскаларбын мунньан, ким фотограф кэллэр диэн мин хаартыскабын биэрээр, атылаар диэн көрдөһөн, миигин түһэр диэн манна Николай Адамович фотограф буолуоҕуттан ыла Николай Адамович миэхэ бэйэтэ анаан илдьэн биэрэн атылыыр. Ону дьэ барытын хап курдук үөрэн ылан мунньаммын бу Эн сулускун диэҥҥэ кытта бара сылдьаммын, бараары сылдьаммын, эмискэ тугу эрэ толкуйдаан ыламмын бу планшет оҥостубутум. Эн сулуска туохха кытта кэллиҥ диэн баҕар ыйытан турдахтарына этэрим суох буолуо диэн матыабын көрдөрөөрүбүн кытты бу оҕо ааспыттан бу кырдьахпына кыттыбыт ырыаларым, таҥастарым, саптарым бу көстөллөр диэммин тутан барбыттаахпын. Онно бу оскуола үлэлиир Лидия диэн учууталга оҥотторбутум. Наһаа үчүгэйдик бэйэтэ толкуйдаан, киллэрэн, таһааран үчүгэй баатан оҥорбутун ылан кыһыл көмүс курдук тута сылдьабын. Наһаа сөбүлээтим. Онон хата бу ыччаттарбар маннык кыра хаартыскаларгытын мунньаҥҥыт, кырдьа ааскытыгар эмиэ маннык да оҥостон кэбиһин куруук кыттар дьоннор. Уонна ырыа диэн чахчы киһини үөрдэр, киһи хомойбутун, кыыһырбытын барытын ыһан тарҕатар, доруобуйаҕар эмиэ туһалаах, киһи тыынарыгар, киһи күүс ыларыгар. Ырыа диэн олох киһиэхэ дьол диэхпин баҕарабын. Мин ырыаһыт буолбуппун олох хомойбоппун, наһаа сөпкө толкуйдаабыппын бэйэбэр, толкуйдааммын араарбаккабын, кыайдым да кыайбатарбын син биир кыттан, сүүрэн-көтөн, үчүгэйгэ тардыспыппыттан бэйэбин бэйэм махтанабын. Уонна оттон ырыа диэн киһи олоҕун аргыһа буолар эбит. Наһаа үөрдэххинэ эмиэ ыллыыгын, хомойдоххуна эмиэ ыллыыгын. Аны манна кэлэҥҥин дьону кытта сылдьаҥҥын наһаа үөрэҕин, дьону билсэҕин, дьону кытта кэпсэтэҕин. Эн ырыаҕар дьоннор ытыстарын тыаһа күүстээх буоллаҕына, алдьархай күүс ылынаҕын сыанаттан түһэргэр. Бирээмэ сирэйдиин-харахтыын сырдаан, дьиэҕин баран иһэҥҥин үөрэ-көтө бараҕын, уу, мин бүгүн табылынным, табыллан ыллаатым быһыылаах, дьоннор биистээтилэр диэммин кытта үөрэ истэн барааччыбын. Онон ырыаҕа угуллубуппуттан, ырыаҕа ыллыы сылдьыбыппыттан алдьархай астынабын, үөрэбин. Ырыа олох аргыһа диэн олох киэн туттан кэпсиибин. Дьонто Лена Игнатьевна улуттан кэпсэтиибит түмүгэр бар дьоҥҥор, нэһилиэгин ыччаттарыгар, үөлээннээхтэргэр дьэ тугу баҕарыаҥ этэй? Мин баҕарыам этэ бу киһи бэйэтин талаанын бэйэтэ толкуйдаан, бэйэтиттэн араарбакка, бэйэн кыаххынан ким спортсмен спортсменнаан, ким ыллыыр ыллаан, ким үҥкүүлүүр үҥкүүлээн, ким иистэнэр иистэнэн, бэйэҕит талааҥҥытын куруук арыйа, көрдөрө, сырдата сырыттаххытына саамай үчүгэй ол эбит. Уонна эдэр ыччаттарга баҕарыам этэ, куруук үөрэ-көтө сылдьын, ыллыы-туойа сылдьын, кулууптан арахсыман, кулууп иккис дьиэҕит буоллун, куруук манна бырааһынньыктарга кэлэн үөрэ-көтөн, сынньанан, ыллаан-туойан барын диибин. Уонна кулууп үлэһиттэригэр баҕарыам этэ, куруук маннык дьону тардан, дьону үөрдэн, дьону ыллата, үҥкүүлэтэ сылдьын, үлэҕитигэр улахан ситиһиини баҕарабын. Елена Игнатьевна бүгүн биһиги биэриибитигэр кэлэн ыалдьыттаабыккар сүрдээҕин диэн махтанабыт, эйигин убаастыыбыт, эйигинэн киэн туттабыт, эйигин холобур оҥостобут. Онон дьэ этэҥҥэ доруобайдык оҕолорун, сиэннэрин тапталларыгар, киэсэн тапталыгар угуттанаҥҥын өссө да биһи бырааһынньыктарбытын, кэрэ күннэрбитин, ыһыахтарбытын ырыаҕынан, тойуккунан, көмүс куоласкынан киэргэтэ сырыт диэн баҕа санаабын этэбин. Махтал. Көрсүөххэ дылы.